Si media korte atum aphan kero parjiklo, neli along nanghumri. Neli patumi news kelang pen alangli Rajen Timung, CC amephu, alang neliphan nangkipu alam si neli lamklar chipi ingtung. Alangli pulo, neliphan nangchinine, ahem ta natne pulo. Lasi neli pachini kangtung abangke alangli MAC election kethur ahut alang pulo 1500 jangthu thainoi pu. Lasi la-an akachobai kethe ke neli along a-witness do. Nangkedun lor, laso ahut ke thakdak neli poisa. J.I. Kathar sir aphan ta asapso pinangji, Rajen Timung aphan ta asapso pinangji pu neli workers ta do, akhi ta do. Lalo akethenei kachobai, lake apor kevang ahut si hala neli along witness kedun rat atum si alangtum, alangphan kethanpo. Penke puthot neliphan nangkipu abangke voters ta ave, vote ta nangthapthe pu. Sitame neli ni penke nelitum a-group pen ko-an ne vote kethap thapthe ke nelitum si chinilo. Lasi la voters atum ta ning oilaklo je ne vote thapthe, voters ave pu abangke alang pinchan thaplo. Lasi ko-an ne kachobai, itum abangke alangphan ke langdam pulote inut arnam kardom ba inut arnam kam klem ahem akesar ta, o laso pen kelangdam pute alang monit mesen ma pu, sitame alang si kachobai ke apolo. Non neliphan Lucifer pu nangke-ir. Dei, si Lucifer komatlo, latum si chinilo. Lasi ajirpo methang Samson Teron mate Rajen Timung aphan ke Judas pu, Judas ke chinine pulote Jisu aphan silver thomkep pen kejor abang lo. Lasi Rajen Timung ta J.I. Kathar aphan kejorji abang lo. Lalo. Puthot alang pulo, ne poisa endetlo, reng nangji apot amatsi ne 1 lakh chitu pu. Laso 1 lakh kachitu ta CM sir akanghon kangjinso pen alang hem along aluhi muhi lasi chelang atum ta damdam apotsi CM sir kanghon si alangphan hem pilo, anke laso poisa non ta hem tangte ke, aber ahem damoi tangte te pi pulo, ne kehang pasik ong amatsi laso 1 lakh ta cheque nanglodunlo. Lasi ahem abang tangtedetlo. Te alang nephan pulo Karbi Anglong a-CM ke kadokave a-CM lo, lake BJP det a-CM le pu. Te nangtum la-ansi buji te pi apotsi BJP atangka pu, tangka along ke Reserve Bank of India si tok lapen ke adur arjan ke Mahatma Gandhi. Te nangtum pi apotsi BJP atangka nangne pu, ante non nangtum abangke sorkar apoisa pu. Lam lo lingli nangtum munthi pametha. Ahut dak pen ke BJP poisa, ahut dak pen ke government poisa. Te nangtum ta laso atangka ke cholongbomlo, tame CM aphan rore, ne kero ajoine nangtum ta BJP dunjui pulo, dunvekpo lake. Lalo. Lasi non ako neli along pene a-proof do je Rajen Timung ke neli along det le chobai chokai akam le klemri. Roton Terang, Panong Phangcho, lapen Kursing akehai aphan mate ko-an ne alakh choram detsi alangphan ta non pini penap anta latum chelangselet dokoklo. Lasi group pen apoisa, hadak SSG pune, women group pune, latum apoisa choramsi a-witness abangke Kursing Timung aphansi bikoklo, amatsi alang ta preng padohuplo. Lalo, anparke Probin Sangma pulo, Bokolia ne Dokmoka asor ne laphan ta chobai lutlo, ko-an ne alakh ne roko. Penke Arunachal MLA aphan ta ason thakthak si Hampi Hotel along hang mesensi netum ke arlong lok phuji, koila phuri apot nangcherapdun, netum regional mo ingtanglo te itum chedon sana pu laso alam ta kadokave rong asor atum chininedet tahai tame netum ke chinilo. Si la-an atangka maha poisa ke kopilo. CC along ta membership ta chirungbomlo, LA along ta chirungbomlo. Penke penang an collection ta alang treasurer lo. Tame sir aphan poisa palele, penang an ke ahut dak pen pelene pelene labang chini, sir atum si chinilo. Lasi laso ateng monit aphan chobai non arong asor rongber rongthak atum ta pujolo. Tove ta nephan nangpu, ai nangke phoprat lo bo pu anuttin ta pulo. Jongsi ne pen det a-case pute alangtum puji keso pen ke lahai alam pu. Sitame bad baki ke keso kali. Bad baki ke pene kesung kali. Bad baki ke aning keme pen sponsor lo sita lahai atum aphan ta prank kipi aphan ke amen kalilo. Phone pilote ne so det lapu laben puloksi pilo alang abangke kachepethe abangke APHLC pu amen pensi a-banner pensi non abangke JI sir aphang alongsi hele batkoksi akam keklem. Labangke rat atum chini nangji, ahokpet ingsai noi. Jongsi ne chokchedet pute nangtum abang punoi vangnoi, chetok nang. Neke ready lo. Confrontation aphan ne ready lo. Nangtum pisi nangpuji, ne keklem kedam akam anta ne nangchepeklangji, tangka maha ne ko-an ma nangtum aphan kipi kipipe ta ne chepeklangji. Ta nang Rajen Timung rat angno vang pen nangningje hai ma? Nang komat ma aphan ne ko-an ne amonit aphan lasi apor doji, halatum ta apor nangklangji, halatum ta apor vangji, anke hala ahut ke nangtum chinipo je Rajen Timung amonit koson ma, lalo. Lapen ke alang non abangke nephan nangkipu abangke pelo Bongo Sena. Ne Bongo Sena ma Karbi ma ke nangtumsi chinilo, Bongo Sena ke nangmethangsi Bongo Sena pi chibikok ke ne kosonlo Bongo Sena ke. Lalo. Pen ke dalali pu, ne to dalali ma nangtum to dalali. Dalali le pulote nangtum non pini abangke illegal mining alamsi nangtum abangke ene monit aphan mane pelo puye monit aphan pamanghui aphansi illegal mining. Te hala ahut ke bang hala director of pelo halaso department Guwahati pen nanghanglo latum ke Karbi Anglong noi, NC Hills noi, Dima Hasao noi latum ke license ave matro hala pu West ahinsi arlong kephur kelok sitame la-an 60% state, 40% pu lahai chesong nangpu, chesong si pilo, nangtum inut banghini a-leader atumsi involvement dokok, arlong kelok along ta, koila along ta, ajirlo perlo, nangtumsi akam klemlo. Ako Rajen Timung pen VP Vice President ta jongsi kali pute koila committee aphan arjunoi, alangtum ningje lorlo je netum ke APHLC aphan ke per gari 500 pi pu. Te lahai poisa tangka nalo dam. Rong aso atum thangta chinilo, khei sentiment. Ako nephan nangpu pelo puji ke khei alam, longri alam. Ko-anlo ne, non ne video release si, khei longri alam ne atok anu ko-anlo kethan dam nangji, ko-anlo kemum dam nangji, rong asor aphan kapakroi. Laso apot ta ne release si. Ako Rajen Timung khei contribution ko-anlo, pini APHLC vangpu, Kuki aron ahut, Dimasa aron ahut, nalo do nephan nangthan tha, chetok ite vangoi. Khei kesung alam ningje ri, ako nephan bang jok amonit ta nangpu ne. Karbi kali, pen ke dak amonit kali, nang Karbi chingvang vangoi, chetok nang, komat amonit lo. Pherere, athema khei aphan non ta ne ning do, ne vi long do. Bonsitame non abangke, ne kepu kangtung abangke, je Rajen Timung asonson, a-ot adur keklem ke ne thanjok lori arni keme ahut bang klangji laso alam ta, lasi ni pharo nangchobai sitame arnisi ke nang keklem akam ke nangklangji lalo. Lasi rat atum ta Lumbajong kedamtang ahut tame alang election kethu nephan ke arnam si nangketoi ne manglong apot de nephan ne MMC thurnoi pu kertang apot lahai ke ningje tha bi. Prophesize ke nangphan ahok angel pen ke ahok arnam atikla apherangke to nangphan nangthan ma, kali pulote nang rong rong long dam e pilo. Arnam amonit si nephan nangthan ne manglong nang election thur, nangthan ne manglong nang election thurnoi pu. Lason kethan ta be kopilo. Lasi lason than ta be religion pen political is totally different. Labangke rat atum ta chini nangji, lasi jongsi political pen religious abangke, religion abangke jongsi pathu pute nohok ta ledamde. Athema Karbi along ta aron kimi do, Christian do, Honghari do, lasi religious abangke, religion abangke separate binoi. Sitame o nephan ne Hemphu Arnam Jisu nangpathurnoi pu. Laso alam jongsi ningje jete lata proof do. Rongso atum si ningje longlorlo. Rajen kevang lasonsi ningje pu. Ante koson lang putha. Nang only political motive aphan ma mate nang khei chesongvekji aphan ma mate nang poklana aphan. Lahelo latum rat atum abangke chini nangji abangke question arise tha, investigate tha, kedamtang ta alang corruption alam penang an chethanglo, je laphan ke investigate nangji ba alangphan ke audit do nangji pulo. Sitame hala alang along kacherapdun atum abangsi ulta pu, masi audit doji, alangphansi audit dothuji pu. Pute kosonlo, rat akam keklemji ke, rat akam kemeji ke, lasi rat akam rat chari along doji pulote, rat pen mesen nangji, rat aphan pachobai bideni. Non abangke nangtum abangke BJP atum chobai pu. Non nangtum ruling le ako, power along vangve ako si la-an kachobai chokai pulote nang Rajen Timung jongsi council vangte Karbi Anglong jorjedet ima. Laso alam ne putanglo. Kali pulote la-an amonit Karbi atum ke dukpik. Choklem chodam pensi ing-i vuprup si halatum avi kachongsip akam si klem. Pi apotlo ne puji puke nang ko-anlo lenden kedo. Nang arnisi pulo Lenden ave preng ave kepak ala pu anuttin ta do, netum ta do, EM CEM atum ta do, pini alon son do. Sitame nang relationship abang kosonlo monit aphan. Mane a-ok chodet, ahi langslet pu asonlo, mane meng atum asonlo, mane ahi ilote chetai kangpo kekat pu lason ajat si nang ke, keklem rong pulote, nang along rat ke kosonlo dei, nang along nangphan sponsor abang kosonlo dei, nangphan nangkerap atum ke kosonlo dei. Lasi nang along pen ke monit katbom ke kopi apotlo nang ajoine pen. Lake rat atum munthi nangji. Lasi ne puji abang ke Rajen Timung abang ke bang aphan kachongthui kachobai abang ke ington tame lo pen ke dhorom alam pen ke monit aphan bai nangnelo. Lasi palu nangnelo. Government along nangtum abang ke alomso te government aphan sorsapo, alomso te government aphan ingtonpo, ako government akhi adat pulipo, ako government pen chopo. Nephan te aphrang ke nangtum si hem ta bang CEM sir nangraplo bote Rajen Timung aphan ke. Te ne si BJP ma alang si BJP dun paphranglo. Lalo, lasi, laso tame penang an rat atum pulo. Pini ta hem tangtedet nephan 1 lakh nangpi atangka ajoine lo mati. Alang pulo la-an an ne pi-etlo pusitame apor do-i pi pipe, lasi ko-an chobai chokai abang ke arnisi arni rat atum le nangpangsai nang, rat atum le nangbisar nang lasi. La-ansi neli pu ingtung abang ke Rajen Timung ma jong aning chelarle, ba aning chiruire pute laso aparty ke aphrang kedamji aphan ya sungpikji ako sung, mane dam paphrang un-elo, lasi neli kapachini kangtung abang lahelo. Ante nangli, nangli si press meet itu ke Rajen Timung along 6 lakh ni ko-an tangka long nanglang pulo mati. Lapen non abang Rajen Timung along ke nangli 1 lakh vanlo. Anke pi-etlo puti kipu. Bad baki apoisa ke nangliphan nangli parideng longlo ma, alangli nangpi tangka. Jongsi alangli along proof dote nangpaklang oi. Nangli kematha ateng pulote non ko-an atangka lo Rajen Timung along long nanglang. Abinong et ke penang an long nangji do, sitame alang neli along record do, alang nonsi record cheselam ta hai hai, neli ko-ansi receive ma receive se ma lahai ta record do. Anke prank kachehang ta dukpik, alangtum koila phurlo, koila chonghulo, koila burduilo, sitame nangthan thik, laso koila along kachesong damsi ne hadak anta, jongsi nangtum poisa nangpipe pute gari nangkailabi pu anta ne pulo. Si laso ateng prank kachehang pute nang Karbi arat keduk kesung ke alam ningje ri noi. Nangtum APHLC ke khei aso aphan, tribal aphan pu alam ningje ri, ne tribal kalima. Ne Karbi kalima. Ante lason achongthui abang ke akam klem nangne pusi ne pu kangtung abang ke. Nangli abang pulo, prank kachehang sungpik pu. Jongsi prank kachehang sungpiklo pulote laso atangka nangli kamatha ateng ke longvek nangji pu ma, mate hanghelo pado nang pusi matha pangli. Non neli ke hang sitame lake longlelo, athema totally non abang ke itum abang ke totally opposition lo. Athema neliphan pulo je BJP dunjui asap sovet akesung ta pu. Kesung alam chethan te alang ke chet ta nangphodundelang. Netum ke chelong akeng bot along alang kejun tang ta lo, alang la-an junlo ma. Ne 60 rupees ne hala Arboretum Garden along ne hajira forest atum along klem. Alang klemlo ma. Mistri along jugali ne klemlo, arnisi 150, alang klemlo ma. Kesung alam chethan te. Lasi alang ke chet ta nangphodundelang. Ako khei along kachesong tame vang oi chethan nang. Lasi Rajen Timung sonson ke, mane alangphan ke chinilaplo, lasi lake khei aphan ke karjap kali. Pen ke alam chotsi, longri longpat alamsi ningje chot. Athema pi apotlo, ne longdetsi, ne la-an arjir ding abang kanghong abang ne longdetsi, alam kedo si tinloklo. Bonsitame non ke dopik, komatne Panong Phangcho ta ho, komatne Roton Terang ta ho, komatne Kursing Timung ta ho, komatne Probin Terang, Probin Sama ta ho, Rako ta ho. Te la-an amonit atum aphan anke Rongber Rongthak ta ko-an SSG group. Te ramdet chodetpo, neke party amonit de, APHLC ho de. Pupo anke laso alam pen lok ke rat atum aphan palupo, anke lason thokai mokai chobai ke. Lake jongsi neli inutvet kaningje te, nanglitum humri noi. Rat atum aphan arjunoi, labang latumsi nangpaklangpo. Rajen Timung koila kanghu asai keklempo, alangli individual ma mate APHLC amen pensi laso asai keklempo? Kecheng ke non ke jo APHLC aphan attack asonsi vangjuilo. Alang personal lo damlo sitame RRJ ke APHLC lo mati. Lasi halaso mane koila alongle ta alangphan ke o party monit alang dak asapso klemlote jakong chevangpo, netum ta rengdunpo pu alam pensi alangphan isi area pilo, laso logot abangke Nagaland amonit Naga ta dolo, hala Probin Sangma lahai atum ta sob record do. pan kachongthui chongthui the ma. Lasi laso along ke nephan ta nangponlo, anpar ke komane Ritu ta ho, lahai atum aphan ta ponlo, amatsi arnivang si monit ta kimi hadi ponpo chethokki lote laphan turchor, ponpo laphan chethokkipo turchor, lason akam lok si klem. Te lason pote kopi akhei kachinghon lo la, lalo. Laden kiri ateng pote, nangliphan 6 lakh angbong pen ke piche chechet lo, non an ke 4,60,000 billionaire kano pelo pu, kano hok lo. Laso alam abang ke neli cheque kedeng longlor ke, 1 lakh pen neli nangthanlo mati, CM sir kerap ahem pensi alang cheque 1 lakh nangpilo. Pen ke hala koila atum along kachithi dunsi, 80,000 phongni neli hadak pen enlo. Lalo. 80,000 phongni pulote 2,60,000. Lasi labang ke approve ta do lapen bad baki alang kopine hisap paklang thekthe paklang nang, ako paklang thekthe te neke ene ta longlelo. Lason thakthak si alangtum a-team along ta neli penang an lenden do. Lasi halahai atum aphan ne pupedetpo, athema halatum ke non mathang ta nangpupelang. Lasi sitame APHLC atum saidelo. Klembom lake nema si dodunlo. Jongsi approve nangte video si do, netum hadak keklem, sob anta dolo, jirlo pherlo, netum kedo do, ama ma munin mane nangpaklang labour atum ta man man ma. Ako netum keklem amun. Arjulongle laso alam ke. Arjulongle neke APHLC puke Rajen Timung ajoine ta kali, ba J I Kathar ajoine ta kali, the latum isi ideology vanlo, khei kesunglo pu. Laso akhei kesung ke ASDC arni ta vanlo. Sang chiti krek hemprek kehang e Diphu chalo sandal pen keng pen. Nanglitum theklongji lahai movement. Si halaso movement ta isi khei sentiment si mass movement nangklanglo. Lason thakthak si non APHLC atum ta laso a-movement si ako use lo. Bonsitame neli langdamlo, keklemji atum ahokpet ake ave, leadership crisis non pudamdet pulote. Ahok alamlo, J I sir ke mesen thekser reser. Lalo di, alang ke IAS retire lo. Bonsitame alang ke arta alam do. Arta alam do mane alang ke non 70, 75 above lo. Lasi kedamtang ta nangtum theklongji. Penang adim ke kamek ilo. Health alam lo, dawai lahai lo. Lasi kedamtang itum MP barim Jonto Rongpi ta parliament ko-an ne chesonglo. Laso ateng chesongdam unji ma alang. Jongsi parliament along ledam ta non ningkan pho, assembly along ledam tame non ningkan isi hini dolang. Te laso angbong alang. Te next leadership ke komatlo angthun ponji laso a-leader along ke, lasi ning chethe thai ave. Lasi central team pulote constituency homosti 26 do Karbi Anglong ke. Te laso angbong ke dopet nangji, inut inut selection noi. Non ke inut banghini bangkep anta ave central team. Te det picholai unji ma latum. Lalo ning kethedam ave ke, lasi jongsi latum reform do, chekarla do pulote labang ke in future abang ke jongsi alangtum abang te rat atum me doi tame laso ateng alangtum keklem pen ke inut banghini keter jo party pater pulote latum ingsai thekthe, decision making thekthe pulote non angtong aphan ta langoi, ko-an arni ke chenek holo lo, te laso angbong ta ko-an ne, bang kadokave pupo tame nang president inut ke nang decision making ke nang upor lo, nang decision en pame noi, komarli vangoi, chingvai si nang lason e chokche party ingtang ni. Athema jongsi party hai nangji pute nang at least nang moi chepangduk nangji. Kedamtang India Alliance pulo, India Alliance putame, dak Congress atum aphan chingki ke kachingki dam abang ho Guwahati, te latum ta ning oilakji. Te nang jongsi pene kardom ahem along le dam pusitame nang moi chingdukde patikung ke te nang kosonlo hirjume longji. Lason thaksi horbong hokrok ta nang moi chingdukde pin ke kelun dam nang dengji ma. Nang dengde. Te lason thakthaksi nang jongsi anghoi kangni atum pute nang badu aphan ta kebi kithi atum aphan ta nang lam ensi nang methang si decision abang ke making thek nangji. Lalo. Nangli J I Kathar aphan ke physically fit kali mate perfect kali pusi nangli. Physical fit perfect sitame as scientifically ke, after 70, 75 ke, for some reason ke, mane monit atum ke health conscious do nangkok athema alang ko-ansi mai meeting pale dam unji. Non dak ho sir, dak ho sir pute alang ke totally, pelo pu ho, alang la-an mane energetic abang ke avedet di. Te laso angthun ke komatlo japonji ke. Komat ne dolang ma central along, amahang dolang ma. O laso abang ta itum lang nangji. Lalo. Arlong kelok lapen koila kekorji aphan Arunachal MLA pen Rajen Timung tangka vanpo. Komat a MLA along pensi kevanlo lapen tangka ko-ansi kevan? Labang ke, laso ajo abang ke neli arlo an dunde kachingvai ke, sitame ok an kipi an ke, laso ahut abang ke 18 lakhs pulo he. 18 lakhs pulo, lasi lake apor ahut abang klangji. Komat MLA ma, koso a area ma, ko-an atangka ma, labang ke apor ahut klangji. Halatum witness ke do mati, lasi labang apor pale sina pialo. Laso abang ke non mate neli paklar kelang sitame apor do te labang ene ta klangji, athema money matters mati di, labang klangvekji. Koila kephur ke, kopi miyong ho laso arong. Son miyong ti ho amen ta. Longnit pen parchot. Langmili an li, Langmili pen parchot. Disobai. Disobai pen pu arlo kelut kopi arong ne la MOS atovar kepon do mati. Hala pu alongsi do, laso video photo netum sob dolap lake. Akaprek along abang ke neli pudamde tame dak abang ke neli methang matha choklemdun apot neli labang ke chinilor, labang ke neli nangthan thek, akaprek adim along abang ke tame son party fund pen ke penene abang ke labang ne chinine he. Bang nangpulo netum koila committee pen netum APHLC fund 500 per gari netum pilo ke. Ko alam abang bang ningjelo dak koila committee atum. Leader crisis pulote non alanglitum non pamo nang kan lo je kata lan ko si kali de. Kote in future atum ko lasting lang latum. Nanglitum jume matha, APHLC asong atum. Mane mo pen neli pulo mati di. Leaders ke do-oi tahai, sitame halaso leaders keme ke alangtum ke keponji ba klemrapji pu ke jongsi ninghang pute 26 homosti pen ke pilo banghini bangthom vet na, lalo neli kaningje kangtung ya. Jongsi pangtang nang party pulote leaders do-olang, hang noi, chingvai noi, lalo. Lasi crisis abang ke lahelo, neli pudam un-e, J I Kathar aphan ke bang thekser reser neli chepangbar dam un-e, bonsitame ilitum theklongji rong epu noi, epai noi, ephu noi, arta dolo pute kamatha kedam keklem along abang ke asapso siksak dochot, lasi alang arta lo pute lata ko-ansi mane nangjaponji, alang last ba advisor apot lun pusitame decision making non ta ave pulote mo next future masi decision enji, lalo. Press meet along Rajen Timung kaningje do, nangli arku bari mate finance secretary si nangli kehang. Duplicate ajoine si nangli party keche-o pu labangso kehang nangli. Neli halaso ta arpu klemkle pulo. Sitame arpu crisis si neliphan IT cell along ta nangpilo, anke laso ta finance secretary ta nangpilo, Inglong Kiri committee lo hai. Lasi kali lahai ta video do bang nangkarvak nangchoro, laso apot ta video do, apor dote ne release si, lasi lalo hai. Anke arpu mane ako latum pine convention te financial convener nangbak ponlo, laso tame netum arnisi 10,000, 20,000, 30,000. Komat APHLC asong along keklemdunsi la-an tangka collection along. Ako chetokji pute vangoi, neli along list ta do, itum non son pini la-an arni Rongkhelan chetongji la-an a-group de konatlo. All Karbi Anglong komatlo japon matlo keklem ke. Kanangthanoi APHLC atum. Te laso tangka lahai tame kosonlo. Lahailo lasi chinilor si jongsi keme aphan chingvai nang tangka alam derli lasi non pensi la-an corruption pute nangmatha tha he. Non pensi la-an aso asa ingnine pin pen alangtum ke just public aphan emotional kiduk dia. Arnivangsi inut banghini ari osomar ke adon adon dam. Jongsi kali pute adon adon ta ne nangpaklang dam, tumi vang ma, tumi vangve ma pu. La-an ta ne approve nangpi. Ta bang kanghon kangjinso si bang pibomlo te kam klem tha he nangtum APHLC atum. Akam klem ra paklang tha he. Lasi non neli ningjelo pina pina dik klemji tahai. Son ta si kedamtang la tumi vangve ma pu. La-an ta ne approve nangpi. Ta bang kanghon kangjinso si bang pibomlo te kam klem tha he nangtum APHLC atum. Akam klem ra paklang tha he. Lasi non neli ningjelo pina pina dik klemji tahai. Son ta si kedamtang la-an arni pelo symbol ave si non bang ya symbol. Pene latum NGO atum pene kopilo registration det si latum ta non registration aphan kabor-i mati. Te lason ke mek prangdun bang klem mate mek prangdun pute kosonsi ning chethe lalo. Lumbajong MAC along pen nangli arpu kehang pusi pulote nangliphan voter ID ke ave pusi nangliphan ako ave lasi la ko-an ako voter ID ave ma? Vote, jongsi voter ID ave pute neli kosonsi vote thap longbom ante nangthan tha. Lalo. Lasi mane lahai abang adi, pina pina bige ne Karbi kali puta pu. Dak amonit ta kali pupo he. Bonsitame Lumbajong along ke original mahang kethek ke komo. Non itum a-CEM sir ta dak li Rongkhang. Non nangli ta Biswanath Charali. Son ta si non halapu konane rong kechikim ta Nagaon asor atum si ke-ong. Pine akaprek kaprek district, Dima Hasao, NCL. Te lahai atum aphansi jong thai nangdak Karbi li nangdak kali lapu kali te nangdak longle dolo nangdak asapso nang kheti choklemlo te nangdak amonit lo, Karbi te Karbi lo mati. Te laso alam kaningje alang ke division kevanlo, pina pine mi, pine nang arbok thabi tame ne lahai ke thang pine mane KNG poni akam ave. Mungkin nangli, la, ini training risomar atum abang ke adon adon ani abang padam, kopi aphansi la. Mane kachiningrilo he, mane donation kachiningri damlo. Neli nangpaklangji, non mata ahem dam te nang japon thina nasi dam. Athema neli ta alangtum pulo ne Lumbajong, neli ta Lumbajong, ako nasi latum hang dam ma nasi dam ma neli ta chini thai birta long thai ti. Te la-an se te pilo latum nangpui ke. Lalo. Lake APHLC youth atum lo he. Inut banghini atum abang hadak pen toilo, non son pen ne gari nangji te. Lahai kerung pen lok mati. Te lahai kerung pen nangtum akim mesen kam klemra paklang tha he. Lasi neli laso kadokave aphan APHLC aphan pupetpe, koipetpe, lasi ning choi nane nangtum son khei sentiment ne ta do, bonsitame nangtum eson son ning kechokche ke chipekengji aphan ning hang vangve, aphrang kejaiji aphan, jakong chipi aphan lahai nangtum aning hang vangvedet ajoine si pini ne lahai mane against dam nangkoklo. Lalo.